Hola, soy Antonio Peralta, CEO de WANIJUMPY. ¿Os habéis dado cuenta la cantidad de aditivos que hay actualmente en los snacks para mascotas? Muchos dicen que son naturales, pero solo hay que leer su letra pequeña en el etiquetado para ver que son justo lo contrario. Además, estos snacks no tienen ningún tipo de funcionalidad. Están llenos de azúcares, sales, saborizantes y aromatizantes, que son perjudiciales para nuestras mascotas y además crean intolerancias, alergias y empeoran muchas enfermedades. WANIJUMPY es el primer obrador online donde podrás configurar el snack ideal atendiendo a sus necesidades y características, 100% naturales y funcionales. En 3 simples pasos podrás personalizarlo sin tener que mirar entre cientos de referencias o esa pequeña letra del etiquetado. Por primera vez, lo que compras es lo que recibes. Así que si quieres empezar desde ya a mejorar su calidad de vida, entra en wanijumpy.es o busca en nuestras redes sociales para más información.